Singx Nzung 100. Tov Tin-Hungh jaauv win. O yie ceng nyei Tin-Hungh aac, tov meih maiv dungx sekv-sekv nyei yiem, weic zuqc orqv mienh caux guv guaix nyei mienh gorngv yie. Ninh mbuo longc gorngv-baeqc nyei waac hoic yie. Ninh mbuo weih gormx yie gorngv nzorng nyei waac, yaac mborqv yie mv baac maiv maaih gorn-baengx. Maiv gunv yie hnamv ninh mbuo, yaac weic ninh mbuo daux gaux, ninh mbuo gox yie. Yie zoux longx nyei, ninh mbuo winh orqv nyei bun yie. Yie hnamv nyei, ninh mbuo winh nzorng nyei. Tov paaiv dauh orqv mienh daaih caux ninh doix-dekc, bun dauh ninh ganh nyei win-wangv gox ninh. Siemv nyei ziangh hoc tov bun ninh zuqc dingc zuiz. Tov bun liemh ninh daux gaux nyei waac funx benx zuiz. Tov bun ninh nyei siouc nyuonh nangv, bun ganh dauh duqv ninh nyei weic. Tov bun ninh nyei fu'jueiv benx guh hanh fu'jueiv, bun ninh nyei auv benx auv-guaav. Tov bun ninh nyei naamh nyouz benx njouh huaax mienh, youh jienv mingh tov nyanc. Ninh mbuo yiem baaic waaic nyei dorngx, tov bun ninh mbuo zuqc zunc cuotv mingh. Tov bun zaeqc ziouv daaih zorqv ninh maaih nyei yietc zungv. Tov bun dongh ninh maiv hiuv nyei mienh daaih caangv ninh ndortv qaqv duqv daaih nyei ga'naaiv. Tov maiv dungx bun haaix dauh zoux longx bun ninh, yaac maiv dungx bun haaix dauh korv-lienh ninh nyei guh hanh fu'jueiv. Tov bun ninh nyei hoz doic zeiv-fun zutc nzengc. Tov bun ninh nyei mbuox zuqc sortv guangc, maiv bun da'nyeic doic mienh jangx ninh. Tov Ziouv jangx jienv ninh nyei ong-taaix mbuo zoux nyei zuiz, yaac maiv dungx sortv ninh nyei maa nyei zuiz guangc. Tov bun naaiv deix zuiz zanc-zanc yiem Ziouv nyei nza'hmien, mv baac bun yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh nyei mbuox, weic zuqc ninh yietc liuz maiv hnamv taux zoux longx bun mienh, zungv zoux doqc hoic mienh, jomc mienh, ndortv naanc mienh, caux hnyouv mun nyei mienh, bun ninh mbuo zuqc daic. Ninh oix zioux Tov bun ninh zioux nyei waac ndortv zuqc ninh ganh. Ninh maiv oix buang waac bun mienh. Tov bun fuqv leih ninh go. Ninh zorqv zioux nyei waac dorngx lui zuqv. Tov bun naaiv deix waac saamx bieqc ninh nyei sin hnangv wuom, yaac hnangv hmei saamx bieqc ninh nyei mbungv. Tov bun zioux nyei waac hnangv domh lui buang jienv ninh, yaac hnangv houh hlaang zanc-zanc sai jienv ninh nyei jaaiv. Tov Ziouv bun gox yie caux gorngv doqc hoic yie nyei maengc wuov deix hnangv naaiv nor zuqc daaih weic benx ninh mbuo nyei zingh nyeic. Mv baac yie nyei Ziouv Tin-Hungh aac, tov weic meih nyei mengh zoux longx bun yie, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh se longx haic. Tov njoux yie, weic zuqc yie jomc ga'naanh haic. Yie nyei hnyouv gu'nyuoz za'gengh mun haic aqv. Yie nyei maengc jiex jienv mingh hnangv lungh maanz hmuangx nyei dongh linh nor. Yie hnangv norm jopv-nyeic zuqc nziaaux buonc mingh. Yie zei maiv nyanc haaix nyungc cingx mborqv ziouc mau, mborqv ziouc mau. Yie nyei sin zaangc jaic jienv njiec. Gox yie wuov deix kungx huotv yie hnangv. Ninh mbuo buatc yie, ninh mbuo huangx m'nqorngv. O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie. Ziux meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, tov njoux yie. Tov bun ninh mbuo hiuv duqv naaiv se meih nyei buoz zoux nyei. O Ziouv aac, naaiv se meih zoux nyei sic. Sueih ninh mbuo zioux, mv baac tov meih ceix fuqv. Tov bun njiec daaih, tov bun jiez daaih oix mborqv yie wuov deix zuqc nyaiv, yaac tov bun yie, meih nyei bou, a'hneiv. Tov bun gox yie wuov deix zuqc buang hmien diev nyaiv, bun ninh mbuo baaic hmien beiv hnangv buix domh lui-ndaauv nor. Yie oix longc yie nyei nzuih camv-camv nyei dor-ziec Ziouv. Yie oix yiem zuangx mienh camv nyei mbu'ndongx ceng ninh, weic zuqc ninh souv jienv mienh jomc mienh nyei mbiaauc maengx, weic njoux ninh mbuo biaux ndutv dingc bun ninh mbuo zuqc daix daic wuov deix, weic njoux ninh mbuo biaux ndutv dingc bun ninh mbuo zuqc daix daic wuov deix.